Miks rahva riided, et sa oled ka käinud varem, et miks sa ka täna sajandal, selle aastal sajandal juubelil valisid selle stiili? No siin on mitu põhjust. Kõigepealt me oleme Eesti Rahva Muuseumis. Need rahvariided on pärit Eesti Rahva Muuseumis selles mõttes, et ma olen saanud siit inspiratsiooni, ma olen siinsete teaduritega koos need välja töötanud, mul on tehtud siinsete näidiste järgi need rahvariided, need on autentsed. Ma olen ise tikkinud selle rahvariide tasku, see on ma enda tikitud ja ma osalt öeldes olen nagu väga uhke selle kõigele, sest ma leian, et rahvariietes on vägi ja nad on iga ilmaga sobilikud ja Eesti Vabariik 100, Eesti Rahva Muuseum, no mis siis veel, ikkagi rahvariided. See on väga sobiv valik ja tõesti kaunistab sind ja seda muuseumi ja seda üritust. Aitäh sulle ja head jätkuvat piduõhtud! Suur aitäh ja kõigile, kes meid vaatavad, soovin, et särage ja laske endal sära välja paista!